тарихы тамыры бар ел болып қалыптасады. Бүгінде сан тараулы тарихы бар Қазақстан тұрақты дамып келе жатқан мемлекетке айналып, әлемдік қоғамдастықтан өз орнын іздеуде. Елдің ұлттық тарихын терең түсіну процесін елбасымыз бастады. Ол ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалық мақаласында әрбір азаматты туған жерінің тарихын білуге, ұлттық құндылықтарын қастерлеуге міндеттеп отыр. История – хороший учитель, она больше, чем наука. Это духовная связь поколений, прочный фундамент, основа на которой формируется мировоззрение. И чем крепче корни, тем устойчивее народ к влиянию глобализации, которая размывает национальные границы и угрожает потерей собственного «я». История позволяет видеть цели, превышающие протяженность человеческой жизни, а это уже категория вечность. Поэтому и говорят, без прошлого нет будущего. Говорить об этом, о прошлом, о великом наследии Великой Степи мы сегодня будем в историко-литературной панораме. Казахстан сегодня планирует будущее, черпая силу в достижениях предков, которые оказали решающее влияние на развитие всей человеческой цивилизации. Наша земля без преувеличения стала местом, откуда происходят многие предметы материальной культуры. Многое из того, без чего просто немыслима жизнь современного общества, было в свое время изобретено в наших краях. В своем развитии насельники степи открыли миру множество технических новшеств, стали родоначальниками изобретений, которые до сих пор используются во всех частях света. В летописи хранят немало известных фактов, когда предки казахов не раз кардинально меняли ход политической и экономической истории на обширных пространствах Евразии. И именно эту тему раскрыл Нурсултан Абишевич Назарбаев в своей программной статье «7 граней Великой Степи», вышедшей в ноябре 2018 года. Президент в статье «7 граней Великой Степи» делает акцент на ключевых опорных точках, формирующих неповторимый облик евразийской цивилизации. Это всадническая культура, древняя металлургия, звериный стиль в искусстве, золотой человек, колыбель тюркского мира, Великий Шелковый путь и Казахстан как родина яблок и тюльпанов. Главная ценность такого подхода в том, что каждая из представленных граней – это научно доказанные факты и события. Елбасы поставил перед научным сообществом задачу, не принижая роли других народов в истории, раскрыть и показать мировое значение достижений материальной и духовной культуры Великой Степи. Как известно, в евразийских степях определяющее влияние на переход к пастушеству, а затем и к кочевому скотоводству сыграло коневодство. Использование лошади продвинуло древнее население степи далеко вперед. Кочевники использовали все универсальные возможности лошади как транспортного, пищевого, военного средства. Наиболее ранние элементы хозяйственно-культурной системы евразийских степей появились в эпоху неолита и энеолита. Так, в ходе археологических раскопок на поселении энеолитического времени Ботай были обнаружены останки более 70 тысяч лошадей. Глава государства указал на то, что впервые в мировой истории лошадь была приручена в Казахстане 5000 лет назад. Таким образом, среди обстоятельств, позволивших появиться феномену Великой Степи как явлению мировой цивилизации, одно из первых мест принадлежит приручению лошади. Она была не просто видом транспорта, лошадь была танком тех времен, незаменимым партнером воина. Стремясь улучшить управление лошадью во время езды, степняки изобрели высокое седло и стремена. Новшества позволили всаднику уверенно сидеть на коне и даже при быстром движении эффективнее использовать свое оружие – лук, копье, саблю. Всадническая культура породила и оптимальное облачение для всадника-воина. Наши предки первыми создали из пластин защитную броню для коня и всадника. Это привело к появлению тяжело вооруженной конницы, важнейшей военной инновации евразийских кочевников. Түркілер тарихына қатысты көптеген құнды еңбектер жазып қалдырған Лев Гумилев Еуразия кеңістігінің тарихи қабаттары, мәдени келбеті мен мемлекеттік дәстүрін ұлы даладағы ғұн, көк түрік және алтын орданың қалыптастырғаны анық. Сондықтан болса керек, ұлы дала ұғымы кейде Еуразия даласы деп те айтылады. Ұлы дала есте жоқ ерте заманнан бері ғұндардың қара шаңырақ ата қонысы өсіп өнген тұпқазығы болған.
көшпелі ғұмыр кешкен бабамыз асауға ауыздық салу арқылы адамзат тағдырын түбегейлі өзгертіп, айрықша құрылған әскери жүйенің арқасында жаугершілік заманда керемет үстемдікке ие болды. Жылқыны қолға үйрету және жылқы шаруашылығының кейінгі дамуы ұлы даланы экономикалық және технологиялық жарылысқа серпін берді. Скиф сақ дәуірінің салт-аттылық мәдениеті туралы құнды материалдарды сіз Қазақ Алтайының ежелгі қазыналары атты суреттік кітапты беттерінен таба аласыздар. Казахская земля, богатая многообразными металлическими рудами, также стала одним из первых центров появления металлургии. Изобретение способов получения металлов открыло новую историческую эпоху и навсегда изменило ход развития человечества. Еще в глубокой древности на землях центрального, северного и восточного Казахстана возникли очаги горнорудного производства и выплавки бронзы, меди, свинца, железа, серебра и золота, изготовления листового железа. Поселения древних рудокопов встречаются в виде неглубоких впадин, имеющих в плане округлое или вытянутое эллипсоидное очертание. Для них характерен рыхлый зольник, насыщенный углем, золой и пережженными костями. В культурном слое можно встретить массу керамических изделий, обломки бытовых предметов, каменные рудодробильные орудия, говорящие о следах древней металлургии и плавки руды. Пишут в первом томе авторы книги «Степная цивилизация в Восточной Евразии». Обратившись за этой книгой в нашу библиотеку, вы можете более подробно изучить различные аспекты первобытной археологии. Отражением художественного своеобразия и богатства духовного содержания наших предков и наиболее ярким элементом их наследия является искусство звериного стиля. Елбасы Нурсултан Назарбаев высоко оценивает значение звериного стиля, который, по его мнению, является одной из высочайших вершин в мировом искусстве. Непревзойденным и уникальным шедевром мирового искусства является найденный только на территории Казахстана в 1969 году в Иссыке «Золотой человек», костюм которого состоит из 4000 золотых пластин. В кругах ученых и искусствоведов «Золотой человек» именуется казахстанским Тутанхамоном. Искусное золотое обличие воина указывает на уверенное владение древними мастерами техникой обработки золота. Оно также открыло богатую мифологию, отражающую силу и эстетику степной цивилизации. Біздің заманымыздың ғылыми тұрғысынан әлемге әйгілі ескерткіштің баға жетпес материалдарын Есік кітап альбомының авторлары қарауға тырысты. Онда сіз Есік қорғанының ашылу тарихы туралы көбірек біліп, ескерткішті зерттеген археологтардың портреттерін көріп, фотосуретші Олег Белялов жоғары кәсіби деңгейде жасаған әлемдік қазынадан алынған заттардың таңданарлық суреттерін көре аласыз. Большое значение для истории казахов и других народов Евразии имеет Алтай. Испокон веков эти величественные горы не просто украшали земли Казахстана, но и являлись колыбелью тюрков. Именно здесь, в середине первого тысячелетия нашей эры, и зародился тюркский мир, и наступила новая веха в жизни Великой Степи. Нурсултан Назарбаев. 7 граней Великой Степи. Освоив пространство в широких географических границах, тюрки сумели создать симбиоз кочевой и оседлой цивилизаций, что привело к расцвету средневековых городов, которые стали центрами искусства, науки и мировой торговли. Ішкі және сыртқы мәдени туризм халқымыздың осы қастерлі мұраларына сүйенуге тиіс. Мәдени маңыздылығы тұрғысынан біздің Түркістан немесе Алтай ұлттық немесе құрлықтық қана емес жаһандық ауқымдағы құндылықтар деген Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың сөзімен Бердібек Бияровтың «Алтай алтын бесік» деген кітап альбомы басталады. Алтай өңірінің түркі жұрты өркениетінің қалыптасуындағы орны айрықша. Сондықтан да автордың осы аймақтағы қасиетті де киелі орындар жайлы нақты тарихи мұрағатты деректерге сүйене отырып, қандай тың дүние жасағанын оқуға ұсынамыз. Средневековый отрар дал человечеству одного из величайших умов мировой цивилизации Абу Насыр аль-Фараби. В Туркестане жил и творил один из великих духовных лидеров тюркских народов Кажа Ахмед Ясауи. Огромный исторический материал о деяниях наших славных предков в научный и образовательный оборот был введен в ходе экспедиций, специально организованных авторами исследования «Олы дала тарихы».
тарих толқыны түркі тектестерді жан-жаққа шашыратып жіберді. Бірақ ұлы Мағжан ақын жырлағанда көп тұрып енші алып тарасқанда қара шаңырақ қазақта қалды. Міне осынау мыңдаған ғасырлық ұлан ғайыр бай, баға жетпес тарихтың тікелей мұрагері қазақ халқы екендігі аталмыш оқулықта нақты деректер, көрнекті материалдар мен суреттер арқылы берілген. Культурному подъему в международном масштабе и экономическому процветанию Казахстана способствовало возникновение и расположение Великого Шелкового пути в большей степени в пределах тюркских империй. Во времена господства тюрков в Центральной Евразии он достиг наивысшего расцвета. Кочевники обеспечивали безупречную организацию и безопасность на всем протяжении Великого Шелкового пути. Великий Шелковый путь. Воображение рисует нам бескрайнее песчаное море знойной пустыни, нескончаемые караваны, нагруженные богатыми товарами, тысячи километров по палящим пустыням, живописным оазисам, горным перевалам. По пыльным караванным дорогам перевозили драгоценные шелка и каменья, пряности и красители, золото и серебро, экзотических птиц и зверей. Шелковый путь через Среднюю Азию, Южный Казахстан и Семиречье просуществовал до XIV века. Археологиялық қазба жұмыстары кезінде Ұлы Жібек жолы бойындағы анықталған ежелгі қалалары мен олардың өмір баяны, тарихи ескерткіштері туралы мағлұматтарды менің қолымдағы Карл Байпаковтың Қазақстанның ежелгі қалалары атты суреттелген кітаптың бетінен табуға болады. Пройти по караванным путям, когда-либо существовавшим на территории Казахстана, найти сведения о древних городах и бойкой торговле в них, о товарах и денежном обращении, архитектуре и искусстве, а также о купцах, миссионерах и дипломатах, дневники, путевые заметки, первые карты, интересные фотографии позволит энциклопедическое издание Карла Байпакова «Великий шелковый путь на территории Казахстана». По древним маршрутам шелкового пути из Казахстана попали в Средиземноморье и потом распространились по всему свету скромные, но значимые для всего мира растения – яблони и тюльпаны. Сегодня в мире существует более 3000 сортов культурных тюльпанов, и большая их часть – потомки наших местных цветов. Чтобы найти подробную информацию об этом удивительном и неповторимом творении природы, обратитесь к красочной иллюстрированной энциклопедии о характерных растениях гор Казахстана «Альпийские цветы Казахстана». В Казахстане насчитывается 35 видов тюльпанов. Научно доказано, что их исторической родиной является предгорье Заилийского Алатау. У подножия гор Заилийского Алатау расположен один из красивейших городов нашей страны, который носит название Алматы. Именно в окрестностях Алматы сохранились реликтовые яблоневые рощи, поэтому он является символом долгой истории этого популярного плода. И именно Казахстан является хранителем прародительницы всех яблонь земли, яблони Сиверса. Осы алманың арқасында Архимед өзінің гидростатистика заңын, Ньютон әлемдік тартылыс заңын шығарды. Ал исламда пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам миғражға ұшқан кезде жәннат бақшасының алмаларынан дәм татты деседі. Өздеріңізге мәлім, миллиардер Рокфеллер ең алғашқы миллиондарын осы алма сату арқылы тапқан екен. В заключительной части статьи Нурсултан Абишевич отметил, что все перечисленные выше компоненты позволят актуализировать многовековое наследие наших предков, сделав его понятным и востребованным в условиях цифровой цивилизации, и выразил свое убеждение в том, что у народа, который помнит, ценит и гордится своей историей, великое будущее. Гордость за прошлое, прагматичная оценка настоящего и позитивный взгляд в будущее – вот залог успеха нашей страны, отметил Елбасы. Өткен ұлы көшпелі өркениетті нақты тану қазіргі заманғы Қазақстан дамуына қанат бітіріп, ұлттық мұрамыздың барлық маңызын терең түсінуіміздің көрінісі болады деген сенімдеміз.